Le sable dans mes chaussures. La mer m'en a fait cadeau. Un matin, où la lumière était pleine de pollen, une déesse excentrique l'avait abandonnée en chemin. Le sable dans mes chaussures, comme un lointain souvenir du temps où vivre avait la légèreté du vent, ou, comme la plaie qui dévore la psyché de qui a perdu la clé de sa maison. Le sable dans mes chaussures, trace d'un monde d'avant le monde. Rares alors fleurs et libellules, rares aussi chants d'étoiles et cris d'amour. Le sable dans mes chaussures, la mer, où l'a-t-elle trouvée? Et elle, d'où vient-elle? Qui jamais saura où prend naissance l'eau de l'eau s'offrant au fond marin? Qui, si la déesse excentrique se moque de notre folie questionnante? Le sable dans mes chaussures, ce long murmure de l'enfant de toute chose au plus près de soi. Quitter ma tanière, l'imaginaire en bandoulière, rejoindre celles et ceux qui veulent encore croire en l'advenue d'une vie saine et joyeuse. Quitter ma tanière, non pour le seul plaisir de verser ma goutte d'espérance sur les plaies du monde, mais parce qu'il est trop tard pour faire la fine bouche. Quitter ma tanière, plus assuré que jamais d'être dans mon vrai, toute modestie conservée. Quitter ma tanière, par amour, un soupçon de naïveté à fleur d'âme, car sans elle le monde ne sait que courir à sa perte. Forcer un brin ma nature, parce que je ne déteste rien tant que les promesses fumeuses. Quitter ma tanière, le rire aux joues, car braver la médiocrité est des plus réjouissants, même si en arrière-plan le paysage semble dévasté. Mélancolie à son comble. Je me dis que l'humanité est tout à refaire, mais il est trop tard pour cela. Si tard qu'il faut se rendre à l'évidence. D'ici un moment plus ou moins court, elle aura disparu, et grand bien cela lui fasse. Je me dis que c'est quand même triste d'imaginer une terre à l'abandon. Parce que l'humanité éradiquée, comment s'y prendront les autres espèces pour effacer le mal et les horreurs conçues ou commises par les humanoïdes? Je me dis qu'un miracle demeure de l'ordre du possible et qu'il serait de mauvais goût de capituler, même si l'ampleur de la tâche à accomplir peut sembler effrayante, et de fait, elle l'est. Je me dis que la noirceur n'a pas vocation à perdurer, et qu'à l'aune des temps géologiques, ce qui a lieu ces dernières décennies n'est qu'une goutte d'eau cherchant son chemin dans l'océan. Pour autant, je me dois d'admettre que cette goutte d'eau est saturée de venin et qu'elle pourrait finir par contaminer tout l'océan. Mal simple, n'est-ce pas, mais je me dis qu'on peut encore y croire, encore une fois, oui. Pas les mots pour décrire le parfum des fleurs de tilleul ou le vol des hirondelles. Pas les mots pour raconter la déambulation de la gaieté à l'intérieur de soi, ou ses sifflements dans les faubourgs du crâne. Pas les mots pour dire ce feu rieur courant dedans mes veines. Pas les mots pour donner sa pleine mesure à ceux qui entrent unis. Pas les mots, malgré l'habileté de mon imaginaire. Pas les mots, parce que certains jours, le monde est une désespérance telle qu'il nous faut vivre le souffle coupé. Le ciel traîne sa misère en bandoulière, les corbeaux s'en émeuvent et les roses n'osent plus fleurir.
Le ciel est dans un état déplorable. Que n'a-t-il voulu entendre ou comprendre quand l'heure était encore à l'espérance? La lumière s'en émeut, les arbres s'inquiètent, les humains pleurent en sourdine, mais ils ne peuvent rien. Le ciel périclite, est-ce irrémédiable? Ou l'un de ces tristes moments a traversé le cœur, mi-quiet, mi-rassasié? Le blé n'est plus très sûr de blondir, et les hirondelles de se faire l'amour entre ici et fort loin. Le ciel est un vieillard aux jambes moribondes, 2 étoiles le prennent en pitié. Elles l'emportent dans leur pouponnière céleste, des fois qu'un miracle finisse par advenir. En attendant, les enfants voudront-ils encore grandir, et les chiens humer l'air marin? La vieille dame songe. Les gens, faudrait leur apprendre à être et penser, dit la vieille dame, qui s'émeut du délabrement ambiant. Avant, c'était déjà ainsi, pas une raison pour s'obstiner à mal aller. Les gens me fatiguent, toujours à râler, toujours à préférer la rancœur et la vindicte à la concorde. Avant, ce n'était pas mieux. Pas pour ça qu'il faut se satisfaire de ce maudit marécage dans lequel les gens patauchent. Pour être vieille, je n'en suis pas moins d'une lucidité à couper le souffle, à me couper le souffle, pas commode au quotidien. Déjà que celui-ci est rendu peu simple par une flopée de douleurs, et pas le moindre espoir que certaines daignent se carapater. Les gens, je m'en passerai, enfin pas toutes, parce que j'ai besoin d'elles pour poursuivre ma route, à supposer que je ne me mette pas en poste d'ici pas tard. Les gens, c'est vous qui me lavez quand mon corps est une chiffe molle, ou qui me videz le cœur de sa crasse. Avant, la méchanceté ne nous faisait pas plus défaut qu'aujourd'hui, et pourtant, j'ai le sentiment que la vie est moins amène de nos jours. Est-ce qu'être englouti dans la vieillesse me fait voir l'existence comme un funeste panier de crabes? Ou suis-je contaminé par ce qui se raconte à la radio ou dans les couloirs? Les gens, j'aimerais les voir changer à vue d'œil. Je rêve, n'est-ce pas? Mais n'ai-je pas l'âge pour cela? L'âge d'enfin rêver en toute liberté, dit la vieille dame, un franc sourire lui crevant les yeux. Des décennies à jouer la gentille, obéissante, pour ne pas tracasser mon entourage. Des décennies à longuement faire comme si. L'âge de m'extraire du réel, parce qu'il est grand temps, ce n'est pas déjà trop tard, de goûter à d'autres saveurs, de plonger dans d'autres eaux. Car j'ai eu plus que ma dose de nourriture toxique. Maintenant, c'est décidé, je ne m'excuserai plus. Rêver sans trop raconter, parce que je ne souhaite pas que mon intimité soit colportée à mon insu, jusque dans l'oreille de gens que je ne porte pas dans mon cœur. Je pense à qui vous savez, mes motus et bouches closes. Dans la cour, des martinets font les fous, et des enfants rivalisent de caprices et d'envolées burlesques. C'est le milieu de la matinée. La voisine ne se lève pas comme tous les jours impairs. Étrange cette manie qu'elle a de ne vivre qu'un jour sur 2. Croit-elle qu'en s'y prenant ainsi, elle vivra plus longtemps que nous? Quant aux voisins, il ronchonne, fidèle à son habitude de n'être jamais de bonne humeur et de toujours trouver quelque chose à redire, à qui le soigne ou le tire à 4 épingles. Elle et lui ne sont guère drôles, mais je fais comme s'ils n'existaient pas, ce qui m'évite de leur adresser la parole ou de me montrer avenante. Les gens, faudrait leur laver les méninges jusqu'à ce qu'elles soient remises à neuf. Après, ce n'est pas de mon ressort, mais j'ose espérer que d'aucuns sauront faire. Les gens, j'en ai ma claque, mais je n'ai plus la force ou l'enthousiasme pour les ravir à eux-mêmes.
et de les offrir aux anges dans l'espoir que la vie les rebaptise. Faute de mieux, je prends le chemin des rêves à gogo, n'ayant plus l'âge d'être leurré par l'hypocrisie des nantis ou les fariboles des semeurs de zizanie. Rêver, n'est-ce pas la seule chose qui vaille la peine quand on approche du terme de notre virevoltante terrestre? Celle-ci ayant été tout sauf reposante, mais n'espérez pas que je vous fasse la moindre confidence ou que je divulgue privautés et secrets olé, olé. Ceci je le réserve pour mes conversations avec les gens de l'autre monde. Sur ce, je vous laisse à vos misères et vos chimères. C'est déjà presque midi et je suis attendu.